C'est Nathan 00, j'espère que vous allez bien, moi ça va super bien. Aujourd'hui on se retrouve ici pour une vidéo vraiment cool, au calme, tranquillement. Donc on peut voir mon nombre de j'aime. Donc dans cette vidéo ouverture de pack opening, ouverture de coffre. Donc je vais ouvrir que ce coffre ou ce coffre, donc d'abord ce coffre. Alors dans le coffre magique dans le coffre géant plutôt, on peut contenir 1100 or ou 1300, donc entre les deux. 160 cartes et 16 rares. Dans le coffre magique, 400 or, 500, entre 400 et 500, donc c'est moins. 60 cartes, mais par contre, on a 2 épiques et 12 rares. On a 2 épiques en plus, donc let's go sans trop tarder. C'est plutôt pas mal comme or, ouais, plutôt pas mal. Tour de l'enfer, pression, pierre tombale, ok, je suis pas fan. Oh my god, les Tesla, je m'en sers un truc de malade. Ça mérite un autre, j'ai envie d'en ouvrir un autre. Magnifique. Mini PK, je joue pas trop. Tour de l'enfer, parfait. 100... Oh my god. Allez, un petit coffre magique. Alors, 400 or. Bon, là, l'or, je suis assez gavé. 3 millions, ouais, c'est moins. 8 squelettes, d'accord. 8 bombardiers, ok. 12 Tesla, ouais, les Tesla, c'est assez pas mal. Ouais, 15 flèches. Alors, donc là, les pics, j'espère que ça va être une bonne, genre prince. Rage. Ça passe. Donc, qu'est-ce qu'on va faire? Tout simplement, on va se les up. Oh, parfait, magnifique. Or, toi, je vais t'up. Encore Asie. Ah, par contre, tu te coûtes cher. Hein. Ah ouais, tu coûtes grave cher. Allez, la Tesla. Niveau 7, c'est de la folie, les potes. C'est de la folie ce qu'on est en train de faire. Oh my god, j'ai envie de dire. Donc, du coup, on va enlever quoi? Bombardier dégage, Tesla 7, ma gueule. Et toi 7. Donc, attends, ça on invoque des niveaux combien? Non, 6, ok. Donc, des niveaux 7 en plus. Oh, ah, c'est énorme. Ça va faire mal ce deck, je pense. J'ai pas eu de barbare. Un petit peu déçu, ouais. Donc, bon, c'est pas très très grave quand même. On va gemmer ce petit coffre. Ouais, enfin, je m'attendais pas à énormément de choses. Alors, let's go. Let's go. Je sais comment avoir un coffre un coffre géant magique. Simplement, il faut gagner. Ah ouais, j'ai des niveaux 7 comme ça. Il faut gagner à la 3e dernière seconde de extra time. Donc, c'est assez chaud quand même. Donc, j'adore cette technique. Alors, on va voir si la Tesla fait mal. Oh là là. Oh, la Tesla 7, les potes. Mais c'est une tuerie. Ah bah voilà, c'est une tuerie. La Tesla 7 est une tuerie. Tout simplement. Les gargouilles 7, oh là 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 là. Ça va faire mal ça. Oh my god, c'est trop fort. Ah là là, je suis trop content de cette ouverture. Donc du coup, on fait quoi? On va balancer une petite roquette là-bas. Ouais. Boom bitch. Par contre là, c'est un petit peu la dèche. Ouais, il y a un chevaucheur et tout. Très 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 chiant. Oh my god. Allez, tire. Le chevaucheur qui die. On met quand même une petite Tesla. Niveau 7. Oh là là, elle est tellement forte. La Tesla, oh là là, je suis choquée. Elle est trop forte. Ensuite, on fait quoi? On balance un petit chevaucheur. Ne vous inquiétez pas pour cette tourelle. Ce qu'on va faire, c'est qu'on va balancer une troupe vite fait sur cette tourelle. On va balancer un mètre gargouille, ça va passer, je pense. Hein. Il donne un coup, ça passe. Franchement, je pense que ça passe. Allez, ça passe. On est à ex-aequo. Je pense qu'il a quand même un grand avantage sur moi. Parce que là, my god, vous avez vu ça, comment ils s'appellent? Les mignons, les dégâts qu'ils ont fait. Ok, les dernières secondes, on balance ça. Trace. Tu dégages.
On balance une Tesla, on met la pression, la Tesla qui va taper la petite cabane. Ça fait plaisir. Boum. Yes. Là, je pourrais l'exterminer. Ensuite, on défend un petit coup quand même. Ah ouais. On défend beaucoup plus en fait. Allez, allez, faut défendre, faut défendre. On mise tout sur la défense. Oh non, allez, faut défendre, faut défendre. On attaque un petit coup pour mettre la pression. Tiens. C'est ce que j'attendais, les prolongations. Donc là, vraiment, on va essayer d'attendre le plus longtemps possible. On va jouer extrêmement défensif. Jusqu'à attendre un certain moment. Allez, faut y croire, faut y croire, faut y croire. Allez, tirer, tirer sur le chevaucheur. Lui, il joue très offensif. Ce que je peux comprendre, hein, c'est... t'as envie de gagner. 30 secondes restant. Ok, ok. On met un dernier baby. Dragon. Armée de squelettes. Et là, on est chaud. Ok. Oui, je sens le coffre magique. Attendez, j'ai gagné quoi? Coffre en argent? What? Oui, j'étais pas sérieux là. Ah ouais, vas-y, ça se fait pas. T'es sérieux là? Bon, les bots, hein, c'est la fin de cette petite vidéo. Attendez. Non mais ça m'énerve, attends, non, c'est taille. Vas-y, technique du rageux. Allez, parfait, l'orage niveau 2. J'aurais bien aimé avoir le PK aussi. Mais j'ai deux trucs niveau 7, c'est pas mal. Je les ai bientôt. Donc voilà, j'espère que cette petite vidéo vous a plu. Non, j'ai essayé de grailler. Cette petite vidéo vous a plu, moi ça a été un plaisir. Donc voilà, allez, salut tout le monde. Ok, d'accord. Allez. What?